Na draki ni bula mai delaniyavu e dau divi kina na noda veikoro kei na kena itovo. E sega ni vakariri se vakusakusa, ka duidui sara kei na ivakarau ni bula ena koro ni cakacaka e Viti se mai vavalagi. Koya oqo, sa vovoleka ni da sega mada ga ni lululu se vakabula. Duatani e saumi. Sa levu ga na osooso. So e osooso dina, so e osooso ga na nodra vakacaqeta wavoki na veva ena veikoro ni cakacaka. Qo na vuna eda dau vakanananu lesu tale kina ki na koro, me vakabulabulataka tu mada ga na noda veiwekani kei na veika eda kilai kina ni tiki ni noda bula, me vaka na qele kei na veikau, na iqoliqoli, na kena sasalu, kei na itovo ni noda qarava na bula vakavanua. O ira oqo na isaluwaki ni bula veitalia se yasa ni vuravura cava eda lako kina. Na isolisoli eso au tali magimagitaka tiko oqo era vakatokai vei ira na vuku e Viti. Era sa rairai vola tale ga e dua na kena ivola ka yacana Na Vuku ni Vanua, se Wisdom of the Land. Eda biuta na koro, ia e sega ni biuti keda na koro. E sega tale ga ni biuti keda na kena itovo. Kevaka eda sa tu yawa mai na koro, e daumaka ke da bau vakayagataka toka mada ga na noda vosa ni sucu me ra rogoca toka na gone. La yati, la mai, la ya, la me, na qai, kei na warai. Baleta ni da se beka tiko ga ni yavenai. Vakasamataka tiko na veisau ni bula, noqu sarava toka ena baravi kei Navu toka ena dua na mataka. Qo na baravi erau a sobu mai kina o Reverend William Cross kei Reverend David Cargill ena 1835. Se tiko ga nikua. Sega soti beka ni se veisau sara vakalevu. Sa dodo toka kina e dua na gaunisala ni matanitu. Ena yasaqu imatau toka kina na sau tabu mai Tubou. Toka tikiva yani na vale vakairogorogo ni Ratu Salala o Nakaukilagi kei na vale ni volavola ni yasana o Lau. Au nanuma voli na bula mai na koro ena mataka ni siga oya, niu sa vodo ena dua na lori mai Tubou meu gole ki yadrana ena muaira ni yanuyanu. O, totoka vakaoti, totoka vakaoti na draki ni keitou sa vakamuri gaunisala sobu. Oqo e sa iotioti tiko ni noqu veisiko vakamatanitu ki na yatu Lau ena 2014. Keitou donuya e dua na koro e baravi, au tarogi draiva sara, o cei na koro oqo? Mani vuki mai vei au e kaya yani, oqo na Saqalau. Au kaya sara vua, kerekere, kerekere. Rawa niu kele mada. Sa duatani noqu marau niu sa qai yaco rawa ki na nona koro e dua na italatala vakairogorogo ena itukutuku ni veigauna ni lotu vaKarisito e Viti kei Rotuma. Na italatala qase vakacegu Aminio Baledrokadroka. Au mani taroga na kena ibulubulu. Mani kauti au sara kina na draiva ni lori. E sega soti ni yawa sara mai gaunisala. Toka ga e bati ni gaunisala ena iyalayala ni ua levu mai matasawa. E vaka koto oqo e dua na kena italanoa. Ni dau ua levu, e cabe na waitui ka ubia yani na gaunisala kei na ibulubulu ki yasana dua. Ia ni sa cabe yani na waitui, e robota taucoko yani ka ubia na ibulubulu era toka ena yasa ni gaunisala. E sega ga ni tara na ibulubulu kei na italatala. Rawa vakacava ya? Oqo na imatai ni talanoa au rogoca me baleti koya. Au sa qai mai sarava ena vanua ka tekivu yani kina na nona ilakolako vakairogorogo ni vakabauta. A tekivu yani ena nona koro oqo o Nasaqalau. Na turaga oqo e a sucu ka susu ga ena nona koro, ena bula vakavanua sara ga kau talanoataka tiko. Sa yaga sara ga ni curuma na veikoronivuli torocake. Ia sa mani tiko na nona veiqaravi ka gumatua kina, biuta na koro ka gole yani ki Viti Levu ki na vuli talatala. O Baledrokadroka e dua na isevu se pioneer ki na vuli levu mai Navuloa ena 1873. O Navuloa e koto ena dua na tua ka irova sobu tiko yani na koro o Vatani e Ucuikaba ena yasana o Tailevu. Ni oti e rua na yabaki mai Navuloa, sa yaco mai na vakatataro ni gadrevi me ra bole eso me ra kaulotu ki New Britain se ki Papua New Guinea. E donuya tiko oqo e dua na gauna osooso i Viti, ni se qai vakarewa oti ga na drotini na ibolatagane. A kena ikarua, ni se qai ravuravu oti koto ga na misila levu ka ra mate kina e 6000 vakacaca na lewe ni vanua e Viti. Era a bole taucoko na vuli talatala. Ni ra sa mai vakatarogi, sega ni dua e tu vakasuka. Era sa gadreva me ra iwili ena isevu ni lakolako ni kaulotu oqo. Sa qai vakamacalataki na ivakarau ni bula mai New Britain. Tukuni vei ira ni sega ni lakolako ni gade se saravanua. Era na rawa ni laki kacikaci ni cagi vakadua mai kea. E matata tu vakavinaka na dredre ni bula ni kaulotu eda se rogoca tu ga nikua na kena italanoa vei ira mada ka ra cabeta mai na noda vanua ena isevu ni kaulotu taumada mai ki Viti. Se qai oti toka ga e 40 vakacaca na yabaki na cabe ni lotu mai Lakeba ena 1835. Sa yaco tale oqo na taro ena vukudra na kaulotu ki vanua tani. Na dredre ni bula era a mai sota kaya na italatala era a kaulotu mai ki Viti ena 40 vakacaca na yabaki sa oti, e vica wale ga era a qai lesu bula. So me vakataki Reverend William Cross kei Reverend John Hunt, era sa mai qele koto vakadua e Viti. E a qai vaka tale ga kina e muri o Reverend Thomas Baker ni sa toki na vuli ki Davuilevu. Era tarogi tale na vuli talatala mai Navuloa, sega ni dua e tu vakasuka. Ia ena vuku ni vakatatabu ni matanitu koloni ni se kauwaitaki tiko ga na ravuravu ni misila levu, eratou sa mani digitaki ga e vica ena ilakolako oya. E dua vei ira na digitaki o Reverend Aminio Baledrokadroka, ka lesi me liutaka na ilakolako vata kei Radini Talatala ena yabaki 1875. Sa soko wasa na ilakolako mai na koro Nasaqalau mai Lakeba ki Navuloa e Tailevu ena vuli talatala. Ni oti e rua na yabaki, sa mua ko New Britain mai Papua New Guinea. E rau a laki yabaki 10 vakacaca na veiwatini. Duidui na veivanua era a lesi kina na sa yaco yani ki Viti. Ka dui tu na kedra itukutuku, e tiko tale ga mai kea na kedra vatu ivakananumi na italatala era a gole yani e Viti ka ra laki bale mate mai kea. E vica na italanoa dina baleti na italatala e kilai tu e Viti edaidai, ka vakaraitaka tu na titobu ni nona vakabauta ni dau veivakabulai ena masu kei na maqosa ni nona bula vakayalo. O koya na mataqali veiqaravi sa gadrevi tu vakalevu e Viti edaidai. Sa vuqa na matalotu vaKarisito vata kei na kena ivukivuki eda sa raica nikua. Era sa vuli vinaka sara tale ga na noda italatala. Sa bini na ikoroi mai na veiunivesiti. Ia e bau dredre meda raica na sau kei na mana ni nodra veiqaravi me vaka na qase mai Nasaqalau. E a mate mai na koro na makubudrau. A mani tagi toka o Radini e loma ni vale. Kaya cake yani vei na italatala, "Ko sa dau veivakabulai ena masu. Ia oqo na makubudaru." Rawa beka mo masulaki koya me bula tale ga? Kaya cake mai vakamalua na italatala, kakua ni tagi Radini. Ena bula tale ko koya, ia sa na sega ni vosa rawa tale, baleta me vakarokorokotaki duadua ga kina na Kalou, sega ni koi au. Ni oti na nona masu, sa tagi na gone ni sa lesu tale vua na nona icegu. E dina ga ni sa sega ni vosa rawa. Era talanoataka tale ga na loga ni meleni nei na italatala. Sa kilai ni dau butakoci tiko na nona loga ni meleni mai na koro. Kaya cake o Radini, i na italatala, era sa baci drivata au e taru meleni. Galu toka na italatala. Sa oti vakalailai sa qai kaya cake vakamalua, ena lutu na niu ka lutu ki vuna, na kau ko tea ko na tamusuka. Talia sara na italatala e vica na lalakai drau ni niu, ka kaya me viribaita kina na nona loga ni meleni. Ke a sega ni talatala, ke ra sa rairai dredrevaki koya. E rawa vakacava ni dua ga na drau ni niu se rua me tali me ilalakai me viribaita e dua na loga ni meleni? E rawa ni dua e kalawa ga yani ka butuka na loga ni meleni. E sega ni tarova rawa mada ga e dua na koli. Ia na bogi ya, rau lako mai kina na cauravou. Rau oqo rau sa butako vakavica ena loga ni meleni nei na italatala. Rau sa betia sara e va na vua ni meleni matua. Rau tau yarua. Ie, ke rau bau yadua wale mada ga. Ia na driva, e? Rau sa drivata oti eso. E rau sa rairai doudou beka ni rau sa cakava wasoma. E dua na ka levu qai yacovi rau. Rau a qai sese ena loga ni meleni. E rau vakasaqara na sala e rau muria mai, rau sa sega ni raica. Rau cola wavoki tiko na meleni ena bogi taucoko oya me yacova na kida rarama ni mataka. Era yadra mai na lewe ni koro, rau se cola meleni ga na cauravou. Caka baqiri vakaivei? E rau a butako ena nona loga ni meleni e dua na tamata dina ni Kalou. Vesu ovisa, a cava tale sa vo? Rau sa pono, rau sa drivata na vua ni meleni, rau sa tuba vata kaya. Rau se cola wavoki voli ga ni sa mataka na vanua. Au sa bau lai raica sara na vanua ka tei meleni kina o na italatala. Vakalailai sa yavala tale na lori me keitou sa gole ki Yadrana. Toka yani vakalailai ki liu. Vakalailai ki mai ki muri ko Atapu. Koro ko Yadrana e toka ena baravi ka tawana na yasa ni gaunisala ruarua. Au sa laki dabe sara toka ena vakatunuloa ena sigalevu katakata oya. A dusi sara vei au e dua na delana ena yasana ki vanua. A dau nodra sala e liu mera lako ki Tubou ni se bera ni ta na gaunisala. Au laki rogoca tale e kea e dua na italanoa kei na italatala bale drokadroka. Ni dau lakova na nona ilesilesi ni vunau ki Tubou, e dau iyau moce, biubiu mai ena Vakarauwai, taubale ki na loma ni vanua, cabeta na delana laki siro yani ki yasana kadua kei na nona katokava ni Vola Tabu. Kevaka ena mani tau na uca, ena sega ni suasua o na italatala. Sega, sega, ni kakua ni tarogi au. Se rawa vakacava oya? Sega na ivakaruru, se bau dua mada ga na drau ni via me mamaca toka kina. Sa rairai nona ivakaruru voli beka ga na vakabauta. Sega ni rawa ni vakamacalataki na abaca ni sau kei na mana e vakavolivoliti koya. Ia me qai ulutaga tu beka ga ni veitalanoa me vaka eda vakayacora tiko oqo, se balolo tu ni vakanananu. Ni sa lako tu o na italatala ena todra ni siga ka donuya na vuniniu, e dusia ga na bu ka lutu mai ki ra me vakaotia nona karamaca. Au vakaivei tu oya? Ena dua na gauna a yaco na lauqa mai Lakeba. A maca na toevu, na tobu kei na ivakaso ni wai ena veikoro. Era sa mani talai ki na Saqalau eso na cauravou mai Tubou ka talai ira yani na turaga na Tui Nayau. Me kerei o na italatala me masulaka me tau na uca ni sa lauqa vakaca sara na vanua. Kaya cake o na italatala vei iratou na cauravou, dou kabata mada na noqu dela ni vale, dou botana. Sa turu tiko na noqu vale. Ni caka oti ga na kava ni vale, sa qai masu o na italatala. E kainaki, ni tau bi tiko na uca ena loma ni vica na siga mai Lakeba taucoko, me yacova ni ra sa vovoleka tale ni luvu na veikoro. Au kaya toka mai cake ni ko ira na italatala vakataki Reverend Aminio Baledrokadroka, ni sa tu sara e cake na nodra bula vakayalo ni vakabauta era gadrevi vakalevu e Viti ena gauna bolebole eda curuma tiko oqo. Au nanuma na sere nei Amena Wainibu mai Bureta, Ovalau. Isa ko Viti, sa na vakaevei? Ni da rogoca ka raica eso na ivakarau ni bula sa tu kina nikua. Sa vovodea sara na loloma. Tubu cake na ivakarau vakadomobula eso. Sa sega na veidokai. Sa yali na veiwekani ni sa lewai vei keda na mata ni cagi vereverea ni dui takena. O koya e bera e sega na kena. Eda nanuma meda vakusakusa ni sa totolo sara na toso ni gauna. Ia e kaya na turaga na Talai sa bale meda vakatotolo vakamalua. Ue, ena rawa vakaevei oya? Da sa vakatotolo mada da qai vakamalua tale. Au vakarogoca toka eso na vosa ni tubetube ena dua na veiqaraqaravi vakavanua ena macawa sara ga oqo. Vaka toka oqo na kena itinitini. Sauyawa na ca. Ruru mada ga na cagi ni yabaki. Sautu na vanua, sekuru na vudi. Cabe na ika mai takali. O, na mataqali vosa vaka oya e a dau mana beka e liu. E sa ka beka ga ni diva edaidai ni kevaka me sautu na vanua, ia meda samaka mada na veikau era bula tu oqo vakaveitalia ena noda ibili ni koro, ka qai gumatua sara ena teitei. Kevaka era a dau cabe vakai ira ga na ika mai takali edaidai, eda na vosota na liliwa meda qoli ka siwa, se volia mai vei ira na ko Idia. Ia de sa cavuti tu beka ga na veivosa rogorogo vinaka ni tubetube vaka oya ni sa kena ivakarau. Ia sa sega ni mana me vaka e liu. Au laveta na bula nei na italatala qase vakacegu Aminio Baledrokadroka. A bula ena 1800 vakacaca ni yabaki, ka isevu ni kaulotu ki vanua tani, ka qai ki bale mate ena 1926 ena Saqalau na nona koro. Era sa vuli vinaka cake sara na noda italatala, ka sa levu tale ga na veimatalotu vaKarisito kei na ivakarau ni sokalou eda raica. Sa lavata na kena isulusulu kei na kena ivukivuki e sa daba. Ia na Kalou eda qarava e se bera ni veisau. Sa i koya koya tiko ga ena siga e nanoa, edaidai, kei na veisiga sa bera mai. Eda nuitaka ni so tale na Baledrokadroka era tiko ena keda maliwa se era na qai tubu e muri, me ra vakatawa noda veidelaniyavu ni da vakalewa toka vakamalua na toso ni gauna. Ni sa moce.